Ya, vi ia le li le tua le langi mane nalo langi ia mane atu lau manava. Ia ile nei fo i aso o tatou whero ai. Ma lo lava ne folau irangi ma lo fo i le ono sai, ma lo whaatotoa. Ia ma lo fo i le whaatamatane, whaatamatene. Ia i le whia ngaro le tua o tatou ngaro lue. Ia ai mai se fo i o le wala wina le lii. Ia i tō whinga o malawa. Ia o le ngaro wenga a le tua. Ia vi ia le tua tatou por kalame masani. O le whaunga ngana o le malo Israelu tatou episode. Ia por tatou por kalame nuna 5 iwa re nei. Ia e alofa mwhata alofa atu. Tatou por kalame ia te oe. Ia o whea lava o e maua mai ai tatou ala leo le Global Kingdom TV. Ia vi ia le li. Whata alofa ma ufa alofa atu ia te oe. Ia i le nei tūnao nea o uli. Ia mai tau nei New Zealand. Au ki lani New Zealand. Ia masalo ia wa anga ia tunisi le afiafi. Ia o nisi fo i le pō. O nisi o le waweao. Ia o nisi tu o le kirope. Ia vi ia le tua. Nea ai whaafitai fo i le li o tātou toi mafuta. Ia i lunga i peau ngano le ea. Ia le tātou porkalame masani o le whaunga ngano le mano Israelu. Ia sa tātou le mafuta na vai aso tuana yatu. Ia ono nisi fo i o tōtuangia le malofia. Ia ua mafua ia whaafitai tele i le tua e no na rofa whaasoa mai ia te oe mau mai tātou umalava. Ia whaafitai fo i le sunga ni whawhiangainga. Ia sunga ni whaia onga fo o tuspa ia. Le sunga ni CEO o le tātou ala leo. Ia le uso ia Pastor Mike. Ia mese fo i o le whalitua ia Sarah marano fo alo. Mese o le pule anga le tātou ala leo. Ia le tu au rafo ma le tu avanoa fo i. Ia pea o fo i o na tōtua ngia i mātou lau whainga luenga. Whaafitai vi ia le li. Malo fo ia toero on sai. Malo lava leo tātou anga inga ia tua i whai wina o le nei tau sanga me se fo i o le whai wina o le masina rona sifurumari tasi o le nei tau sanga ruafe ruasfurumari wha ia vi ia le li. Whaafitai tele i le tua ia ai me se fo i whaafitai tele lava i au na pa ia le tua ia o tamama tina mātutua ia pa ia o a inga ia me se fo i ka le sia o no o mafioanga ia me se o le tapua inga ia o wane alo whaiva o tātou le whanau o Yesu vi ia le li. Au lau whaisi tātou talo i on tātou ora ia le tātou mta upu ma tātou tusi whaitau. Talo ngā ua tu mai e sunga Pastor Mike i runga le screen tātou mta upu ia e se i o talo e amatai na e tātou porkalame. E fia whaia e lava o mātou loto o mātou wali i o mātou watua. Wa o oe o le atua siri. Oe o le atua matautia, oe o le atua mawalunga, oe o le atua fofongia, o le atua whaivavenga, o le atua alofa, o le atua whaamaoni, o le atua o le mātou tangawai, o le manu malo, o le atua o le while mu, o le atua o le whaamano longa, o le atua o le whaasaolotonga, o le atua o le anga le lei, o le atua foai, o le atua leo leo, o le atua taitai. O le atua e le mawhai o na tuuona i mātou o e lava ne whetalai e te iate i mātou ia so umalava. Whapeo ne whai atu na e whetalai atu i a Mose. I atu le nuu ia o o le atua tua Abrahamo le atua Isaako ma le atua Iakopo o te iate o tau ia so umalava o te le tuua o tau ia se ia o lava i ngata angol na langi. Ia vi ia oe whaavavau le li i le tua, whaafitai tele lava i le avanoa o mātou toi maua, ia e maise fo i o pāanga masani ane ala leo, le Global Kingdom TV channel, e maise fo i o pāanga masani, a le porkalame o le whaunga ngana o le mano Israelu. Ia vi ia oe whaavavau i lo walofa malawanga le lei whaasoa mai pēa i lea taimi ma lea taimi, I lo mātou wola, e mai se o le wala au wina I mātou
i le tofinga ma le filifilinga ia e vi ia lo lava suafa i mea uma whaaftai lau upu whaaftai lo ngang pa ia siri le mātou whaaftai o no lau whaola tanga tau tele wala ia Yesu lo mātou le imanu mātou whaola tai lau whaamanuianga i lau nuu Israelu mai se fo i le ie o le tai o lau nuu mai se o tangata nuu tangata umau tangata siasi ma tangata talo ia mai whapenao na ngare rei ma whaamanuia mfoa i molo nuu whaaftai le missionary Samoa Heroline ia mane au talo malava le maunga olive ma so tangata talo i tutono lau nuu whaaftai fo i le uso au auna ia Vincent ia mai nā toe o ngā rulua i tutono lau nuu whaaftai le ie i lau wāngare rei e mai se fo i o au nau malava ia le ngata fo i lea o le au talo mo Israelu lau auna ia Bien ma Maria ma no foalo ma le prayer for Israel ia whaaftai e mai se sos tangata talo ia o lau upu lava e te whaamanuia i le whaamanuia ia Abrahamo manana whanau o lau nuu rea e te whaamalaia fo i e whaamalaia lau nuu ia whaamanuia mai lau fio le tua o le armea o le a whapena o se whiau e tu wina i lau loto whaasoa ai mo tangata talo ia ngā lue mai lau mana i lau whaunga le malosi o le poto le atamai ia whapena o na whaasoa ma vai tonu nai lau upu i le taitainga ma le whaunga a le anganga pa ia o lau fio whaamanuia mai oe le amatanga o ngā tutonu se o lona whaiwina whaamanuia iau tangata nu o Samoa so se Samoa mwhai o na mua mai ia le nei avanoa e maiso se taimi o iluma ia ngane nei na o fio whaamanuia Pastor Mike Masara ma le nofo alo e maise o le ala leo manuia fo i le ie le kalesia i manreua i le wanga rei manuia fo la ona Freti Matise ma no foalo kalesia le tua le rofu noa manuia o matua te tai tama matina mai so au na manuia le kalesia le Prince of Peace ia inga taitasi mai so matou wala wina i mea uma ia fa mangalo so matou se ai ia to o vi inga o le whaamanu ma le whaanetanga e le au noa ameni ma ameni. Ia vi ia le li pe ona whaiatu ma lo lava ne whaamalosi vi ia le tua ia whaaftai fo i le tua ia mai lava le malosi ia te i mātou lau whainga luenga tau whaiwi unga luenga o nei tau sanga se i toe watu se whaamalo ma se whaaftai ia whea i le pa ia o lau whainga luenga i tō whinga i lima me alofa i lima a Yesu mo lana lotu apostolo profeta di matusi fai evangelia lima umi ia o le fai feau le lima tu mama ia ma le fai a onga le tamaititi ia o le ititi ai maini e va ili mea umalava ia le afionga pa ia le tua tatou tusi fai tau nga o le lua no fai ngā tupo e valu fai po se furma le lua ia o fai po se furma le valu bore no foi ana no for tina ia no nia nisi fo tua mia ia havi ia le tua tau fai tau inatu i eisi fe au ta ua o le faunga ngana o le malo Israelu mo tātou. E pusuma lua, ona fai lea e Solomona o taulanga mu i le li i lunga o le fata fai taulanga o le li i na fai e ia i luma o le faa paolonga. Sutolu, le aso ma le aso e fai taulanga i e tusa ma le polo inga mose. Fai sapati ma masina faa toava aia ma faa potupotonga e ta i atu tolu i tausanga o le tausaminga o le areto e le faa feteina ma le tausaminga o vai asa ma le tausaminga o fale apitanga. So faa, o fo ina fo i e ia e tusa ma le tofinga ta vita nona tamaa o vasenga o le au fai taulanga i ala tunga ruenga msarvi i o la tofi e vivi ma au na i luma o le au fai taulanga o le aso ma le mea e fai ai o le leo fai tutoa fo i o la tau vasenga i le fai tutoa ma le fai tutoa a wasa fa pea le polo inga ta vita le tangata o le tua sulima o le tua le fitalainga le tupu i le au fai taulanga msa le vi i mea lava a toa ma le oloa o ngā ruenga uma Solomona suono o ngā ruenga uma Solomona
sa saunia o le aso na tuu ai le whaavai o le whale o le lii e o fo'i i le aso na umai ua wha umaina o na whai o le whale o le lii sufitu. O na alu atu leo Solomona esi o kape ma e lata i le matawhanga o le sami i le nuo e toma suvalu ua au mai e hiramo ia te ia i lima o ana au auna o waa ma ona tangata ua masani marisami wala tau o whaatasi ma au auna Solomona i o Feira ma la tau au mai ai o auro e whase lau ma le 5 o taleni ma la tau au mai ai i le tupo o Solomona. Whamanuia le tua e wala whaitau wina o na fionga pa ia. Pa ia iate ia pea lo na vi inga nei maso umai o i le whavavau lava a mene. O le whaunga ngana o le malo Israelu i le nei aso lulu. Whaftai le lii ia mo le upo le tō whaitau wina. A o le mawai atu o lo tatu tala no pe i le nuu reo le atua ma le taitai po le tupo le nuu o le atua le tangata o Solomona. Mantua i eirisi ngō Solomona ngwhai ngoa mua ai le tusipa ia ai ina ua wha ngoa mai Solomona i le ngō Solomona ia o le suinga le nā le ngō Solomona ina ua wha pe nao na peono whai atu i le vai asu i tu atu. A o le winga na le ngō Solomona ia o le file mu o le file mu o le taimi o le file mu. Solomon's a name meaning in Hebrew means shalom or peaceful or peace. And then peo mo whaiatu i resi māporkalame o le mafua anga o le file mu o le taimi foi ma le sisi na Solomona ia o le atua lava. Sa vevesi foi taimi o tawita ia e taimi o tawita taimi whamea totolima. Totolima e le whapea fuinga no taranoa mai se whasio tangata. Nanga le pe ua whapenga foi wha upuina e nisi. Whaaridiwina e nisi. But it means o le season o le taimi o taua. Taimi o taua ma whewawai inga. Ai mana tua la sa moa marsira mai moa mai se inga o ngatoe whamanatu atu ngai vaenga i on tato o rede i le upu lava ia whatatau i sifururua o sifurumana walu o tusira dua no whai ngā tupu o tusira tato o porkalame. Mana tua la o le taimi le nao ta vita o le taimi o taua. Mara winga ngara upa toto lima. Toto lima no winga o le whamanatu mai ai a tato ne taimi o le taua. Taimi o taua, taimi o toto masaa, taimi o whiwaiwai inga o le taimi whainga. Pe whape ngā fo i le mene tau vevesi e le tato malo i New Zealand nei. O le toe whamanatu atu i taitai o le atunu o New Zealand. Ia le taimi fo i o le sairi ngā maloa. Anai to ina na iai laso. Ia le whafo i sa mo se tala ia o le taimi fo i le sairi ngā malo, le taimi o le toto masaa. I nganga maua mai le manu malo, ma le fua le na sisi, ma le saulo tonga, ma le manu malo Samoa. Le taimi na lea pia ngo whai atu tala tusipa ia. O le whaunga ngana lea o le malo lea Israelu. Wai pei o le tusipa ia lea i le whea ngainga tuai. Pei o le whatatau lava ia Israelu, le tusia le kenese tau tusia le malaki. Ai e le ngau Israelu. Nanga pe o fai mai so re o markai mer fenging tuai al taimi lea o le taimi fo le sisena le tua e fa tau molo no o Israelu ala I tonu matatou nei tonu matatou langa o le folanga o le fa nawa Abraham sa mai ro le a o ta vita sa wai mai Yesu sa wai matatou o so tangara nga o tatou I me o mai ne ta talo ai ne te o tatu ta ngofi ta mau vuile le wale to ya ngar finging tuai ai le ai o I tatu fasino manga o I tatu amatanga o I tatu so tanga no winga ngar fa tainga le loto le li le umane fa tai le loto le li on o le tatu wala leone me se for fa linga le tu na avera na una le sunga ya pasta mai e fa pena ona o mai le por kalame
Te whawhoistala I tua le taimi lava na matara noa I manasunga pasta mai kila whaile ala leo. Ia na matara noa la ia ma soala upule pa pena foi un tala noa maira wau na le tua mana mira so soani. Tasi lau tala whea pasta mai. Lau tala foi le nga whai le macho le tio sunga kuki I tacho le tio tai. Ne Maola Christian Network. Lau tala le nga whai. Se ivanga na awa mai se por kalam me whatatau ya Israel. Whatoa leanga o le amatanga o le wala wino wa ununga wana leo. Na mako lai marisunga malele marisunga Neroni. I oi Yerusalem ma Israel. Ya mai por kalam me tai o le tuos whea ngai malona nuu mar whea ngai fau ma tangata o nu eseri tato. Ai mai por kalam me sunga pasta maiki. O le whaunga ngana o le malo Israel. After I wrote to Letu, or the of Talato for Yatu, the time your tavita, time your tawa, I saw Maquamka, key I let to. Qua onga to Tom Waylet to, Sabo, Mo I let to, Muli let to, Safa Penga, sit on me I let to, the Tamata tavita. Sai luma le tua, sai tua le tua, sa si o mia e le tua, sai lunga le tua, sa fa pena fo yo ngai lalo le tua e fa penganga, tai ta ima, fa sawina lana tangata, lana au na lana e renga filifilia. O ngore la fo ya tu I le wingo le upule ta vita I le fa epe, fa mai o le pele le tua. The meaning of the word David in Hebrew, it's the beloved of God. Ole pele tasia le atua. Ole e fa pele I le atua I atavit. Sa fa le taimine so mona na ngalela tato wole tato tusi. Na ko e fa mangako ngai vaanga ia. Se to e fangu ai amata to e tau. Fangu ai au fangu ai oe. Ia matato wolo e tato te. O mau pe tato tato. Tato fa tua pe I le atua. Awa ore amakanga mai au whasolonga mai ore fuafuanga le tua ngai kisi le fia tuspa ia nga koe wha manatu na mua afi o mai le tua. God himself, he came to the kako ngoia atamu ma eva mai angi malu sa vili kon whakuanga o nga whalongo le o ila ua si fufongo le tō sa wasi tangata aluai wa faida ang sara tangata mapapa punyo tangata ilang alu ile tua, but it will never block God from coming to us. Or will never stop God from loving people, loving His people. Pale ali on ngalweng of fight. Yang saura I le vai taimi o le polo misi ma le folfolanga mai o Yesu o le tongiola ma le faula tanga o le tangata. Inga o umanga fio mai Yesu fai uma le taulanga me umalava. Então fiore Yesu le langi. Ai awina mai dor persona no toro le tuta marea le yede anga pa I le taimi le nei. Le la ye tato na winga tato woro le tato tu si faita. O le faunga ngana o le malo Israel. Le ase o mai le malo le. E ma fainga u fa pe atu I le taimi le nei. Ai le amata ina tato por kala mesa mo marsila mai mo mai. E po fea lava po le vesi o le taua, o le soro te o le tamu whainga, o le manu malo, o mea tau wha oso mai nei taimi, o le taimi o le file mu, o le taimi o le matangi, o le taimi o le watoa, le peau, o le taimi o le ngalu, o le taimi fo I ua malu, le taitai au, o le soifuanga ma le o langare nei, o le taimi o le sawa o mea, ma le taimi o le wha le mu o mea, o le taimi le alu le tu tamatau, ma le taimi o le alu le tu anga vale, o le taimi o le alu ruma, ma le taimi fo I wa tuara tau fo I tua, e ia le tua I mea umalama. Ia lava le tua I mea umalama. E le mawhai, sa moa ma le whanau pele a Yesu ma le tua, taita ina ma whape nao na whaamalusia, whaau penga ina I le mana o le ngangpa ia, e le mawhai ona tu wina I tātou e le tua. God will never leave us. God will always be with us.
Pau warme o ka ko le lo le ka ke o mane tu. Ka ke le lo le ka ko ke yai mane tu. Na ka ke le lo le ka ko fa pe nga fia ma futa mai le tu ya to e ma o mai tato umalama. Le fatu munga na ne o fonga ngano na maro Israelu i le nei fiafi. Pe ono fia tu nei tu la. O le memo mua o le ala vai fa manatu mai i le kangaka o Solomonga o le tangata e tō angai whaitaulanga. Tō angai whaitaulanga. Tō angai benonga lua o le tangata e safa pe ngao ngā whaivi inga i le atua. Whaivi inga i le atua. Ma le tangata sa au auna i le atua. A whaitaulanga la tangata sa moa o leo ngā whaitau le upu pa to e moso te whaitau i le luan no fo ngā tupu e valu whai po sifudua e sumarabana. A whaitau langa rā tangata i le atua, ko angaraka kai whaivi inga i le atua, ko angar tangata i whaamanatu le atua, ma fōai mo le atua, ma au na manga lue mo le atua. E ke ko anga fo i ai whaamanatu i le whainga tau langa i le atua. E tō anga te pese i whainga tau langa i le atua. E ke ko anga e te whaamanatu i ka ngaka le whaivi inga i le atua. E te tō anga fo e whapenao na whaamanatu i tangata. Le ola alofa i le atua. Me tō anga e whaamanatu le ola fōwai i le atua. E le ngatanga fōwai i mōna ngā ruenga le atua. Ai te fōwai fo i mōlesi tangata. E te fōwai rama o fōwai. O ngai mā fōa mai. O ngā ua kako kari kongu i le tusipa ia le atua. Nanga le tusipa ia lea sa mo man sila mai mo mai. O le tua lea. Le tua lea. E le mawhaila o kako whaia se mea i lo kako manosi. Ne mwhai o kako whaia se mea o tātou i loa. Ne mwhai kako whaia se mea i lo tātou leva. Ma le tātou whapea. Wau lava ma o iai le amatanga. Wau lava sa iai. Wau. Whakoa o mai ngi ia ngai. Whakua mai au ngā makare karisi, o au ngā makare whanisa, o au ngā ieri whainga le horo, o au ngā ieri whainga le whanawhiau, o au. Hei. Aka ko malama le lei i le mafuanga. If we know our reason, if we know our purpose in life, what is the reason of me serving? What is the reason of me giving? What is the reason of me going to church, singing a band, play the instruments, preach the word? Alu e kala i le upu, alu ku mare maiki o le shopping center, ku ai la unga Yesu. Sa mea nei kako whaia ngā mea umala vere a kako au nganga, ka pei o kusi le o mong whaika. Sa, why? What is the reason? Sa mea nei kako whaia. Aka ko malama la i tātou mafua anga. Tako malama i lo tātou vala awina. Ele i vala awina i tātou si tangata. Ka ko ke le i vala awina fo ia i tātou. Nga vala awina i tātou e le atua. Nga filifilia i tātou e le atua. Mena na tala tusipa ia. Memo mua pengo fo iatu. O le tangata e hola te talo, hola vivi, hola whaitaulanga, ola e alofa, e ola e fōai, ma ola e fia e au auna. Fia e ngadue. O soku i, langi o, sau, ngofo kuralo, vili mai, o alu kulunga alu. Fia ngadue. Ki nganga e whalongo koe vai lo tini. Ai ke whalongo koe pe iai ase mele kure ia mai oi. Mi kulunga alu, whamalosi koe, kasi. Just go for it. Get up and go for it. Do it. Malo lang ay whaio. Ke mangkua tala lo tina nga whai. Mai, ora me whavelave e kukupu mai, whamarolosi e whai. Awai, malo nga whai. E la mga whai laro fia. It is so true. E malo, whapengar nga nue ngā lea tua. Malo nga nga lue, mga e whaia se mea. Ke whalungu kua, e se lo fia. Malonga e masar me lo usika i le tua. Lo usika i kai ka inga ne nganga pa i o le tua. O wha kulone nganga pa i o le tua ki o se me whai. E haru lo whai.
ke whaalongo kuala, se nā rau, fia malo oli, whaakupuinga i lo malosi. Pe ngā tangata i o tā vita, ma tangata reo Solomona, tangata o le whaumangana lea. Mai leo le tara le tuspea. Ona whaire Solomona o tauranga mui le li i lunga o le whatawhai tauranga o le ali. Na whaia ia i lunga o le whapaulunga le woma whaia koe risi i le whauwharenga o le manu. Le whauwharenga o le manu, nga makua whaiwhare leia ia Solomona le. Le whatare i lunga o le whapaulunga o le manu. A le so o maia, e le o misi al whaikauranga. Nea whaikauranga. Mai whai posu tolu. O le aso ma le me whai ei tauranga ai e tusa ma le polo inga mose whai sa pati ma sina whato awa aia ma whapoto potonga e tai atu tolu i tausanga o le tausa minga o le areto i le whawheteina ma le tausa minga o vai o sa ma le tausa minga o whale apitanga. Whainga o le tauranga. Tausa furu tolu whai mai o le aso ma le mea e whai ai o le taulanga e whai ai i le aso ma le aso. Pai le tangata o Solomona. E pusu kōru. Whai mai aisea. Whai mai e tusa ma le mea e whai taulanga i e tusa ma le mea e tusa ma le poloa inga mose. Poloa inga mose. Sa pati o ma singa whako awa aia o le a reto le whawheteina o le tausa minga o vai asa ma whale apitanga. Lewa i ei ke le fuingia o ongo ngā aso whamanatu o le nuu leo Israel. A o le memo mua ne a tatu taratara noa le titi e tusa ma le whaunga ngana o le malo Israel. O whai e Solomona e tusa ma le whaatula nganga o whaakulanga mai ai ma le poloa inga ma le whaakula nganga e mose. O le poloa inga mose. Kai meo mose, kai min kai mai ere no. Kau lai whaangana rea, lima ne. Kai meo mose, ngai ki sira fia ngā koe whaamanga, koe poro kalanga. O le kai min kai inga mai ere no. Whafongana. A o le poloa inga rea. Ngā kusia i lalo e kuskala. E tusa ma le whaakura nganga o kaulanga. Kusa ma le poloa inga mose. A e le, a ka ko whaamamama le kiki. Menga ea inga maa ngai e mire whia o ngā. A ka ngore whaamamama le kiki. E le o se whaakura nganga e mose. E le o se poloa inga mose. O le whaakura nganga le atua ma le poloa inga. O le poloa inga le atua. A inga whaao ngā i le atua mose. Koe whaafonga. O le poloa inga ma le whaakura nganga le atua. A inga whaao ngā i le atua mose. Nga au maila e le atua le whaakunga. Mai e le atua le poloa inga. Mai e le atua me umanava. A oa o mai kuse e lima mose. Ke nese e soto le vitiko no merite tonu. A oa o mai kuse e lima mose. I mea umanga poloa i mai ai le atua. E whai aku i le ngu o le atua. Te au sa wai uma mose. So o reo i o sua. Sau rora ia. Sau e mai si vaenga ngai i wha masingo o le ngu. Sau e le kaka o le whai tauranga po le o si kauranga o le kaka o sa bueru. Sau e mai si a whai kauranga ma me umanama. Peina o le taimi ngā o le whai tauranga. O le kaimi nea o nei ei matupu. Ko kongo le nuu o lea, whangua ngana lea. O le kaimi o whai tauranga po o skauranga. O le kai tupu. Pe o ngā masangi ngā o whai atu ai. O le kaimi ngā. Kaimi nea o lai ai matangata o wala winga le ka o perofeta. Kua masangi o whai ako o perofeta. O tupu rai tai. O sos taulanga e o e avere taulanga i le atua. Ai a fio mai le atua e au mai fofonga mai le fina ngalo le atua. I lona tangata malona nuu e saula i le perfetta. E a fio mai le atua i le perfetta a wao le wala winga ngā ma le tofinga ngā le perfetta. Mea lau sau i le vaenga le o le whaunga ngana o le malo Israelu. Leo tau mai ei mose. Nea lau umartai meo mose pe ngō whaiaku o le vārea, a leo o mai kai meo ngofo ai ngā kupu a. Nea lau iei ma le tangata o Solomona. Leo whai uma mea umanawa,
e tusa ma le fetalainga ma poloa inga uma lava le tua ma le whaatūlanga ina le tua ngā ave nana au no mose. E ala winga o le mea tau avatu ai se awa onga mo tātou uma lava. Le whaamanatu mai o le tua ngā iai le amatanga. Whaamanatu mai o le tua ngā iai au ngā tama. Whaamanatu mai o le tua. Se kai mea ulumanga o whaako leo mea uma lava ia. E so se aso whaamanatu lava o le nuu leo Israel. O masinga whakoawa aia o vaiaso whalaua le whawhekeinga po a reto le whawheteina ia o le whawheta whai maisi aso whaamanatu o le nuu leo Israel. Kasi a le upo ke mga o kau whai a koa ai. Kau whai a koa ai. E whaamanatu ai le atua. Whaamanatu ai le atua. Le sauso kanga le I o le tau mai tangata. Solomon o le taimi o le tangata o Mose. Ma le taimi o Solomona. Nei whaamanatu mai ai. E le suia le atua sa moa man sira mai moa mai. E le suia le atua. O le atua lava o na nafi o le soeo o le whaavau. He will never change. The God of yesterday, the God of our ancestors. Le atua ngai mua mua, o le atua ngai ngā tama. The same God today, kaimi o kako. Mare kaimi na ngā iruma. A alua iruma, same God. A umak foi rakako, ai ko lai mai o ko walo makako whangau. Mare kaimi foi ngā. The same God. E le suia le atua. E sui me o leo langa ngi man lau langi ni. Tau ke iai. Sui me e o kongo loko e. Sui me Climate change. Number one issue le kam fai kai ka yo malo e kam fase me. Dem fai. If you wanna kau kuai po ai. Dem fai aisea. The bottom line of everything, it is because ele mafai skangaka masuia se mea. Me masalu pe mafai o ai se ivanga ngale tua langa le tua. Pau areo o le me le suia o le tua. Ele suia le tua. I tatu o langa marisoifuanga nei. Nena ta pena mea umana me whaamanatu mai o le whaunga ngana reo le malo Israelu a kako kilo e kong le kuspa ia e tā ua i au upu kai kasi tā ua i pa kako ka ngofi e kuri makai upu uma i so ai vai lainga o vai kusi o upu o matai tusi o i ngoa ma mea umana. It is so really important. Why is Moses always mentioned? They mau lak fai kau fai pure lumaku na kau mai ita vicha. Sa mena kau so mai tangata. Kau mai le lako vai kaini. Kau mai le lako ngaruenga. Kau mai le lako au nganga. Kau mai le lako fai viinga. Kau mai le lako so kanga mane tua. Aisa fai loa tili mai le tua mtautia. Pai ngai lua. Sau I vai nga rea. Pai mai nere o le foi upu le sfonmar fa. Wa tofia fo ia tusa ma le tofinga ta vitalon tama. Ai. Wa tofia fo Solomona o ia nga. O le sui mai o ia. Wa tofia fo Solomona pe ava ese o ia. Wa tofia fo Solomona e tusa ma le tofinga ta vitalon tama. O vasenga o le au faitaulanga ia nātou ngā ruenga ma sa le vi o lātou tofi e vivi ma au auna I luma o le atua luma o le au faitaulanga o le aso ma le mea fai ai o leo faitutoa fo I o lātou vasenga I lea faitutoa ma le faitutoa a wasa whapea le polo a inga tā vita le tangata o le atua.
Fai e kosa ma le polo inga ta vita ai fa uma mai le foi upo e se furu ma le fa fa melhora ia e fa pei o ma polo i mai ai pe fa pe o le polo inga ta vita le tangata o le atua. As David organized, as David said, as David wrote it down. Who was David, or who is David here? David, the man of God. Ava fena ka fai mai kokorima fasio ka makare ama na menga ngore fai fale ama. It's up to you. But it says here, as David said, as David organized, as David put everything into order and asked the question, the very last part of verse 14, as David promised, fai mai ai, ya poloa I mai ai, le tangata o tavita. And who was David here? He's the man of God. Tangata o le tua. Kera mo fai aku. Nea Mose, Solomona. Ka vika, Solomona. Hoi tavita I. O le au auna le tua. Le fai me I le tangata o le tua. Le tangata o le tua. Ka mangako I le tua. Pangangana o le malo Israelu. Tutula au atu ia te oe. Le tua, le tua, le tua. Le tua, le tua, le tua. Pamanato I le tua. Pepo e sifon lima. Ua le tu ua le whetalainga le tupu I le au whaitaulanga. Ma le sa le vi I mea lava a toa ma le oloa. Toa ma le oloa. Ia me ne ko fo I pe ngo fai atu le vaenga e lua o le vivi. Le sa we fai po sumar fare wo mo fa tau atu ale. Ko fa foi le titi la vai tua fa mone ma le sale vi o la tofi e vivi ma au na I luma au fai tau langa. Vaenga mo no luanga o le vivi. Sau I vaenga lea o le au nanga. Fai kau ko fai kau e fai sulim. Ua le tu ua le whetalainga le tupu I le au whaitaulanga masalivi I mea a toa maoloa. A ioi a le tupu Solomona. Whaia uma mea lama. E tusa le walawina. Tusa le walawina. O le au nanga. O le whataunu wina o le walawina. Whaungana na malo Israelu e tutula au atu ia te oe au ngā whoi moa pe o ngā whai atu o le tangata o le atua e uma whai ua kui lalo I o le whai upua le I lalo le winga lau tala le na whai atu taimingi e koe wha marusia pe a whai kau whai upa fitu marsu man valu o le tangata o le atua o le tangata whai tauranga tangata o le atua o le tangata whai viinga o le tangata o le atua o le tangata e au auna o le au auna a whai ngei oe a whangi tātou man mawhau ma le loto lea. I am a servant. I love to serve. Pe o le winga le tala, pe o le winga le o le ngoa le o le bisinisi a le tia kono ya luka ma le whatoia fuilima ma nofo alu. Na wawa ayu ia ima ua ma tina e whaari le nganga o le tōr tina, whai lola I le tina ia fuilima ma le pisinisi. O le serve with love. Siri dola ia o le whanau. O le hara winga. Nga wang whamatala mo me le tina I tau. E tō le tina, e le ise upu vore le tasi pe e lua e taunga wha. Whamene ngai o le ngoa nea wa mai. Serve with love. Whakora, le hara winga. Whamai, o e whai le keira, whai wharoloa, whai le au nanga me mea umanawa. Ia wha mua le alofa, wha tumutumu le alofa, whai le alofa, ma a alofa, e alofa mai foi le tua, no mwingana lo tara. Aia a whai ngeia oe ma o le winga le upu le au auna, e le wha tonu ina oe
o le tangata o le atua. E le whaatonuina le au auna. O le au auna e whai mai ngā kei loa le lei ronga tōwhinga. Ngā kei loa le lei ronga wala auina. Ngā kei loa le lei anga me whai. Ngā kei loa le ele tau whaatonuina ne. Ni au auna. E tangata e. O e winga lau tarape o le e maasangi i tātou. O le whetalainga lava Yesu. Ia ia sisi me whaatumu i tātou wa onga makako la unga makako whakaikainga mea umalawa. It's the life of Christ. The life of Jesus Christ. And it always says, imitate the life of Christ. Follow the examples of Jesus. Whakaika i sa uanga. Whakaika i le soifuanga o Yesu. Me Yesu, o ke lei sau e au auna mai tangata. Ainga o sau ki au auna tangata. I did not come to be served, but to serve. Au auna, alia. Nei ko ua le wala au winga o le tupu. Nei ko ua. Nei rau kong whai kau kuwhai upu i e si kau wha manino lai titi me o le tangata o le whaunga ngana o le kangaka au auna. Na meno na ia o le ai pasu ono. O ngaru wenga uma Solomona sasaunia. Wo o ile aso na tuu ai le whaavai o le whale o le alii. E o fo ile aso na umai. Wa wha umaina o na whai o le whale o le alii. E loa ele au auna a le atua a mata. E loa fo ele au auna le tangata o le atua whaiu. O mea umanga whai e Solomona e a mata mai inga ua kuur whawai. Inga ua pakakuur whawai. Ua whai le whawai. E o lava i le aso. Ma wha umai le whale o le li. Inga ua a koa fitu tausanga. Lenga u whai a koe reverso mukua nga iako. Inga ua a koa fitu tausanga. Ua wha umaina. Ona whai o le whale o le li. Nasa wa onga le whaunga ngana. Nasa wa onga le whaunga ngana mō kākou. Le a makanga o le ngā ruenga le atua. Ma le whai unga o le ngā ruenga le atua. A leu wha uma. Le ka ngaka o le atua. O le kupu. O le kaikai. O le au auna. E kaikai ai roa saulalo. E kaikai ai roa loko mawanalo. E kaikai ai roa loko au auna. E kaikai ai roa aru fulu ipu. E loa alu saru fale. E loa alu whakalofa i tangata. E loa alu e say hello to someone. E loa loko mawalano. Ko mawalano. E loa wha mawalano. Le loto i tangata au auna. Le si mea kaka au auna rea li. E le kau wha kongua. E le kau wha singoa. E le kau wa ia. Tulou. Ne au whi ngā ruenga. E le kau ranga o au wha rwhi au. E le kau wha mai. Sei laku a sole. Sei laku le ai. Adea. Faia mai. Faia uma. Faia. Sole. Ai le sue a kor. E fea ni kako kupuari. Fea ni kako kai. Se le haru ko inga ka whao. Se le haru ko. O fea ni. Se le haru ko inga shopping center. Le haru ko. O fea. O le moe. E le whapeo whaako e re mo moe lau whainganu tūrou. Ana winga o tara skala whakaikai voi dele. Whai a mahe a uma. Ona ngai resa ukara kara kuspai. E nana whaikau a kor sufitu. Ona kore suva na varu wha umai kākou. Sufitu. Ona alu atu lea o Solomona i re nguunga o esi o kape. Ma e lata i re mata whanga o le sami i le nuo e toma. Si furuvaru wha umai. Wa au mai e hi ramo ya te ia i lima o ana au na o waa, ma ona tangata wa masani marsami, wana tou o whaatasi ma au na Solomona i o Feira, ma na tou au mai ai o auro e whasera au, ma le lima nga furo ta leni, ma na tou au mai e le tupu o Solomona. Ona wanga ai rei. Abai, o le mea mo le tangata o le whaunga ngana ne. O le kangaka o le ngu o Israel. O le au na po le tangata o le atua. Koso mai o e iai fo i matatu. O le tangata e
Pea mo fea ko anga fai kaulanga, ka ko anga vivi, ka fa ma losi de au nanga. A maka lo fai. Are e lo fangia na tangata. Wow. E lo fangia tangata ka kare hira. Taku Solomonga e ange nga au nga. Mavange va o fa kasi ma au nga Solomona. Ayo mai ya auro i de tu. Mai auro de tu. O kakara au nga male loko mama fa o matato por kala mene nei fiafi. Tangata au nga male loto mawalan. Au nga male loto mama. O tama po le teina fa ngana. O le tama male teina Yesu. O le tangata e alo fangia i tangata. Fangia aisa. Au fa pea oi. Fa pea kako. Ai o pongi sa mai de langi. E pongi sa tangata e le iloa mai o e lisikeni. E le iloa aku o e loa. Eke au nga e lisikeni. Alu da makanga kau sana. Alu sa. Yes, I'm so energetic. I'm so strong. I'm so fresh. I'm so keen. I'm going to do it. Hallelujah. Pastor, just give me an opportunity. Just give me an open door. The beginning of this year, I'm going to go for it. Are you sure? Yeah, I'm going to go for it. I saw it somewhere June, July, August. Few was come. Few was looking. Few was Ufa peng what. So I masing o se tema. Ora no fa pera ini. Se fe me wo fiu au mai le se fa fikai. Ya me foi sa foi ya. Wo fiu au mai le ai ya me se recognize. Oh ya, so le wo fiu fo. Fa no mo fa me wo fiu is fe me ele o she's going and he's going nowhere. Why? Ani hai masasi. Oh. Efe tupu mala. Aisa. Ero ise loto au na mane loto maulalo, loto mama au na mare fa maon. E pongi sa au na le tuturo. Ele mafai o se fa fekai ma se vaku se viinga ma vaku. Fa ngana ma lo Israel. Ia mane malu tatu tangata Samoa. Ai le mafai na pongi sare langi. Le mafai. Ia lo fangia na war tangata. Lo fangia. Kero oi. Mei pie le kalia ko oi lau au lotu ma tangata ngai ko ke ngā lulue. Ulau fai fe au ma lau kua oi ma kangaka fui ngai ko ke mafuka. Ai la oi au ngai sa vadi ade sami man makafanga ngende fa o mai me so fiku mar su valu kofo ya ima ko lo fingano kofo ya ke do ele iputu lo ele ka kau au le wingo lo kala. This is reality, the real life of us serving God. Ele mafai on ka ko o sa ngale mua ipe e ingu le ipo lo imaka, e ingu le ipo kua inga, e ingu le ipo le whaasia, e ingu le ipo o le fia moe, e ingu le ipo le lena wā, e ingu le ipo le kua inga. Ai kua inga ane ko kure ka kalo, kua inga na anga pongi, kua inga na sa ili se upu, sa ili se whaaringa, kua inga, e ingu ya. Ke rola a o ngai sāwari, vali atu. Sāwari, vali wha, sāwari aku oele tua, tu according to our scripture. Laku rungan ka whanga ke laku rungan sami ki sa vadi akua e ke laku I whafo aku ai anga le lei mai tangata e whaoso I le atua mo ngā ruanga. Whaoso I le atua. Give. Open your hands. Open your heart. He's my servant. She's my servant. He or she is my prayer warrior. O le kangaka rufa, na au ngani, na wakali ngani, na wafinge ngani, so ska ngaka, e kawi ka ko ele tu.
ni mafai kau ka ko se sinina lang ya so ro binga no chale de tu fai tu fo ngana maro Israel do ko pungi la kusi yung uman kau man ta chu chai or ka ngaka le chua ake no ale ne chua no ale ne chua God angale ai oi angale ai oi ang se mamangu oi anale ai oi. And I do all these things because of you. I'm not doing it for me, but I'm doing it for you. Why? Because I know from your word, I am not a servant of a man or servant of me, but I am a servant of you. You are my God, my master, and you are my reward. And I know I do it for you. Kusala pede ama ia oi pe ave. Al essere faimo si wa mama. Essere. Essere oi. Al tangata foi au na le tua. Wai ne ona karango kui. Ai Jesus kai me sa ngi ne tu karango ku le si side tangata au na le tua. Urka maka peia pe ngofak so ya Israel onga po fo ngoma makai ile mu o Israel ke mingi ba fai ke folo ile mu o Israel ke mingi wale ma fai o Israel onga ko fa kanga se fika se de leo se kat e fe alwa e kusa pe ke alu fa kau pe ke rua o malu ko rua malu fa ngau de avere paka pe ke rua o ke rua ki fanga po fe lava o makua whaasa, makua whea ruai se ka ngaka o le ami, ka ngaka o leo, o le fika, o le sauma le mua i Israel, kua whaasa ngā whea ruai le se whanga. Kua whaasa, inga ro tāna re tau whai atu wha umai kako porkalame. Ko mai lai le kako se o manga mar kako raro langi, kau ke leo whea i mungi whanga. That's Israel nowadays. Kako Amerika fe kako. Kako fe wa ima kako wa upenga faleanga. Nada upenga faleanga. Na fe kau ia upenga faleanga ngai fe mei pau. Kako fe wa ima kako wa upenga nga. Ai mo kako upenga nga i tatalo. Tatalo. Kako fe wa. Kako ko mo rano. Fe wa. Ai le whakale a fo ila le tangata o le tua mara au na le tua se tangata. Asia, pea whai ka ko ki ko mau, ka ko mau ki ngō o le tua le. Pea ngō whai le tua le. Ka ko ki au mai. Ta maafa afte tele na por kalame o lau upu wha manatu mai lava le tua o tangata o le whaungangana lea ma tangata o le malo lea o Israel. O tangata lava le vala uina. Tangata le filinga ma tangata. Le tua. Le mawhai o na suia. Ade ua whaunga ngana mai ma. Whape ngao nga fola mai. Whai taulanga, whai vi inga au nanga. Whai taulanga i le tua. Whai vi inga i le tua. Faile au nanga i le tua. Whamanuia lau nu o Israelu, whamanuia Samoa, ngata i Samoa, sifo Samoa, sae, so se Samoa, ta ape tue whio ni nanunangi. Whamanuia le ia whapitoa. I paanga masani ari por kalame ro whaunga ngana o le malo Israelu. A mese fo i le tua. Whamanuia ia te i la tō. O iai lunga por kalame manisi o le amata mata whamanuia au na whamanuia le li ia i mātou umalava whamanuia Pastor Mike Masara marenofo alo e misi o le kalesia mane ana leo whamanuia so se ala leo le atua fola ai le au o le tare le leo le malo ma le tuspa ia misi o le whamarusia o mātou loto whamangalo so mātou se e ia te oele vi inga
whaamanuia fo i le kalesia le Prince of Peace e meise fo i o a onga o mātou ngaru e ai whaamanuia fo i le ie i mātou e meise fo i le atua o le Maola Christian Network ma Polokalame o malanga whaamanuia la o fio tama ia i esi tangata o fio maua o e apa atu e o alofa whaamanuia lau whaamalolonga whaawau se o mātou atalii e leia se whare mai le ie meise fo i o le whanau i atawai ia masarona whaauauro whaamalolonga tamatua ia fiu ia tina ia ula mai lato umalavo mamai meso au na mfaretua ia nana mātou titaro whaauauro mana i Polokalame o tutoio re nei fiafi mare nei vai aso ia te oele vi inge whaavau Yesu le lei amene ma amene ia vi ia le tua whaaftaitene lava i lau au ai mai ia i le tato Polokalame re whaunga ngana o le maro Israel whaaftai fo i lau titaro tai lau tapua inga whaaftai lau lango ia vi ia le tua leo toi mamau lava nei tausanga ia ona mai a fo amata lo fo i whae ufa le lo whaiva ia ai le tua le ana leo le nei fiafi ua toi whaamanatu mai ia o le weekend le te atu nei ia sa matu ia i Napier i le matu whaunga le KNC ia congratulations to all our graduates ia from Auckland, Napier, Wellington and Oamaru ia ma isi tu o le nei atunu ia mese foi ia o sui o le matu kalesia le Prince of Peace ia le sunga ia whaavonga Stevie Loken ia mese foi ia fionga ia nai wa auli motu ia vi ia le li whaamalo lava le ono sai malo whaamalosi i le a oma nei tausanga ia Pauleo se tala whaamanuia te natu le atua alofa te le atu o ni Yesu le lei. God bless you all. Shalom, shalom. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and Savai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.